Meih ziux laaix. Ziux jienv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, mienh muoz. Ndau wuov, yie lengc jeiv oix laengz zingh taux dongh caux yie duqv juangc Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux liuz benx gorx benx youz benx dorc benx muoc wuov deix yietc zungv. Yie laengz zingh gorx meih mbuo duqv orn yie nyei hnyouv camv gorx dongh mv deix i ziex hnoi jiex daaih nyei jauv-louc yiem Iu-Mienh America nyei Facebook fai norm site nyei yietc zungv maaih ziex nyungc ndau wuov nyei waac cuotv daaih yiem naaic gu'nyuoz, maaih longx yaac maaih ciouv. Mv baac yie laengz zingh gorx yie nyei muoz-doic dongh yiem Ziouv Yesu Giduc benx nyei muoz-doic yietc zungv, Yesu gapv daaih nyei muoz-doic yietc zungv, duqv orn yie nyei hnyouv camv gorx. Dauh dauh ndau wuov nyei gorx youz dorc muoc, meih mbuo duqv comment bieqc daaih haih tengx duqv yie camv gau yaac bun yie ndau wuov aengx jaa gauh bieqc hnyouv camv taux mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc. Liuz nor, maiv daan mbuo naaic hnangv, yie yaac aengx oix laengz zingh taux dongh gorx-youz dongh mv gaengh duqv zipv Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei Ziouv, mv baac meih mbuo maaih deix duqv gorngv waac daaih orn duqv yie nyei hnyouv nyei, haiz ndau wuov tengx duqv yie camv nyei. Liuz yie laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo nqa'haav hingv zaih hnoi nziouv zanc bun meih mbuo haih hiuv duqv naaiv dauh Yesu zoux Ziouv, gunv lungh gunv ndau, gunv yiem gen gunv yaangh gen. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc, dongh sienx nyei caux dongh mv gaengh duqv sienx nyei yietc zungv dauh dauh. Aeqv, liuz mbuo, yie yaac maiv qiex jiez, yaac maiv nzorng, yaac maiv maaiv haaix nyungc hietv hnyouv taux dongh ndau wuov nyei maaih deix dongh mv gaengh duqv zipv mbuo sienx gorngv nyei waac, za'gengh ngaengc haic nyei maaih deix waac. Yie doqc mangc nzengc liuz za'gengh buatc maaih deix waac naaic gengh zengv ngaengc camv nyei, mv baac mv benx haaix nyungc. Yie yaac laengz zingh nyei hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mv maaih waaic ninh yaac mv maaih longx, mv maaih ciouv ninh yaac mv maaih suonc, mv maaih benx mbuo yaac mv hiuv duqv haaix dauh butv zoih fai jomc, mv maaih guai mbuo yaac mv hiuv duqv haaix dauh naaic benx ga'naaiv hngongx. Laengz zingh nyei nyungc-nyungc hnangv maaih dauh youz ninh gorngv taux mv deix i nyungc naaic, positive caux negative naaic yiem jienv naaiv baamh gen ninh cingx daaih haih benx nyungc zeiv. Liuz nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dongh gorngv waac daaih doix dekc caux yie nyei waac fai yie nyei doz fai yie nyei sienx fim wuov deix yaac mv benx haaix nyungc. Yie yaac guangc meih mbuo nyei zuiz, yie yaac corc hnamv meih mbuo nyei. Yaac tov Tin-Hungh bun meih mbuo nqa'haav hingv zaih dangh nziouv zanc bun meih mbuo haih hiuv duqv taux naaiv dauh Yesu. Naaiv se nzengc-nzengc dongh mienh naaic dongh ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc kouv, Yesu njoux ninh mbuo cuotv daaih wuov deix ninh mbuo cingx daaih gauh maaih daamv daaih gorngv naaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih sienx nyei mienh camv nyei mv baac duqv zingh nyeic naaic mv fih hnangv yietc dauh duqv nyungc. Liuz nor yie aengx gorngv mv deix i ziex joux an jienv naaiv weic oix laengz zingh taux yietc zungv yie nyei muoz-doic dongh yiem Ziouv Yesu Giduc gapv daaih nyei mienh muoz. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei. Laengz zingh.